Esaki ta nos prome biaha haciendo presentacion aki na Centro di Bario, dus mi ta kere bay basta bon, nos tin un bon turnout di hende, basta hopi hende a bin, interes ta basta halto, dus mi ta agradeci na pueblo di Aruba cu nan a bin anto nan show up. Tin hopi diferente pregunta hende a puntra, mas tanto over di ken ta haya kico ora nan hereda, con esey ta wordo regla den ley. Nos a papia mas tanto over con si un hende no tin testament, con esey ta bay. Tambe hende a puntra over di cierto cas, gastonan, debe, con esey ta tur wordo regla. Ta mucho hopi pa nos duna un concreto antwoord awoki, pero ta kere mas tanto over di nan derechonan mes como heredero, cu kinan por haci si tin gevaar cu nan por perde nan herencia, con nan asina. Mi ta kere cu nos informa pueblo di loke nos por. Erfrecht ta un tema sumamente grandi y nos por keda full un luna largo ta discutiendo tur e diferente uitzonderingen aden. Dus sigur, sigur, sigur tin informacion ainda cu falta pa pueblo haya. Sa hopi caso na tienda di ley over di herencia, over di hende cu no sa nan derechonan of over di hende cu cosnan cu a bay fout, banco, rekening di banco cu a cera, etc. Mi ta kere cu esaki ta un tema di ley cu hopi hende no echt sa hopi di dje, unless nan tin un testament cu ta haci hopi mas duidelijk. Pero mas tanto mi ta kere cu zolang cu hende no sa nan derechonan, e dan keda un area di ley cu toch ta escapa hopi hende. Mas tanto e casonan cu nos na tienda di ley, hopi hende a bin cu casonan di erfrecht, nan ta kier mas informacion, mas claridad riba nan derechonan, nos a dicidi di toch duna un dia informativo cu nos por splica pueblo un tiki di nan derechonan pa nan sa di antemano ya caba kico nan por haci den geval cu nan tin herencia. Super interesa, dus mi ta super agradeci na pueblo cu nan a mustra asina hopi interes, nan a mustra cu nan ta di nan derechonan. Pero pa nos mes, nos sabi cu ta un bon un oportunidad pa pueblo siña. Well, gezien cu esaki ta nos prome dia di informacion, nos ainda no ta bezig ta wak con nos lo sigui cune, haci un par di cambionan cu mester di e reaccion di pueblo, pero mi ta kere cu nos lo sigui cu mas dia di informacion di otro tipo di ley. Dus, e ta gewoon andando aki. Mas tanto e ley di ken ta heredero, kico nan por herede, con ley ta regla ken tur ta haya kico, ora no tin un testament. Esey basicamente. Mi ta kere door di e tambe e pregunta cu nos a haya, e casonan por bira bastante complica, mas largo por bay, mas patras por bay, mas grandi e famia ta. Dus e ta keda un area di ley super, super complica. Aruba, si bo ta interesa den ley, di derechonan di herencia, please bin serca nos un dia di informacion na tienda di ley. Nos ta mas cu happy pa yuda bo sa mas di derechonan na e dia di informacion of serca nos na tienda di ley mes.